بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Bann frer, bann ser, toudabor, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, pou so bann faver ki li pe fer lor nou, e ki nou ankor pe respire pou nou rapros avek nou Rab, e ki nou Rab satisfe avek nou, ki nou Kreater satisfe avek nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn nou bann pese e tou bann mousalman zot bann pese, e ki Allah gid limanite ver al-Islam, le din parfe, ki finn perfeksione par Allah subhanahu wa ta'ala, e se din de Ibrahim, Abraham, Ibrahim alayhi salam, se le mode de vie enseigné par Nuh alayhi salam, Noah, c'est le mode de vie enseigné par Jésus, Isa alayhi salam, Moïse, Moussa alayhi salam, Zacharie alayhi salam, Zacharie, Noah, Abraham, Ismaïl, Ishaq, Daoud, David, Suleyman, Salomon, alayhimus salam ajma'in. Alor, enn sel din, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, الأنبياء إخوة ودينهم واحد، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, ki les messagers du Créateur, d'Allah subhanahu wa ta'ala, zot bann frer, e zot din, zot relizion, zot mod de vi ki zot finn vinn pou ansegn la kominote imenn, se din al-Islam, setadir la soumision a la volonte d'Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Sela di, premie pwin. Deziem pwin, li tre inportan ki bann mousalman, nou lir Koran e nou konpran. Nou mision se propoz solision divinn ki finn desandi di siel, desandi di siel. Se pa enn solision imenn. Se pa Darwin so teori, se pa bann teori imenn, se enn teori divinn, se enn solision divinn. Si lamas imenn, si lakominote imenn, li napa adopte le sistem ki finn prekonize par le Kreater, alor la, a se moman la, فلا يلومن إلا نفسه, tou seki pou arive dan pei, sa nou pa kone ki pou arive. Dan nou leson Sifatul Munafiqin, bann frer, bann ser, semenn dernier, savedir mardi pase, nou ti explik kouma bann munafiqin, zot tourn le realite, zot sanz bann realite. Ki zot fer? Zot qallab al-umur, zot sanz larealite, e mo finn explike sa se kalite de bann munafiqin, e zot rezon ki zot fer sa, definitivman, kifer zot fer sa? Kifer zot fer sa? Ash-Shawkani rahmatullah alayh ki li dir, kifer? Zot anvi fer fasad, zot anvi fer dezord, zot anvi met divizion parmi bann mu'minin, zot anvi afeblir lafors de bann mousalman. Right? Sa se bann rezon ki fer zot sanz le realite, zot prezant li diferan. E nou, fode pa nou, avek nou prop lame, nou pran sa bann realite ki bann la inn sanze la, e nou osi nou propaze, setadir nou ed zot pou fer zot travay. Alor, sa sete enn kalite de bann munafiqin, kalite nimero 6, e kalite nimero 7, nou ti explike ki zot fer, وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Ki zot fer? إن الذين, Allah dir, يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا, bann la kontan pou fann fasad parmi bann ki ena iman, pou fann bann pese ki atase avek fuhsh, avek fahisha parmi bann mousalman, e zot kontan ki sa prolifere, zot kontan ki fasad vinn partou, zot kontan ki fasad, zina partou, kouma mo'nn explike, zina partou, dan lakaz, atraver YouTube, atraver le video. Eski bann frer pe gagn problem la? Frer Mohsin pe dir imaz pa good. Eski bay Feroz, bay Samir pe gagn problem avek imaz? Eski li pa kler? Eski limaz pa kler? Zot kapav dir mwa la, bann frer? Feroz, bay Feroz, bay Samir? Bay Omar? Eski imaz pa good? Frer Mohsin pe dir ki limaz pa good. Non, limaz bon, savedir frer Mohsin bizin get kot li. Ok. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini mete dan Quran. Linn fini mete dan Quran ki إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Zot kontan ki fasad fane parmi mu'min. Zot kontan ki fasad, sirtou isi sa fasad fahisha la, se ki ete, zot kontan fasad zeneralman, e sirtou fasad zina, lomosexualite fane parmi bann krwayan. Lobzektif prinsipal, latak prinsipal de lomosexualite, hein, oubien de pedofil, oubien de sodomi, oubien de zina, adilter, se pou fer fasad, pou detrir bann mu'min. Parski seki pa mu'min ki pou detrir. Seki pa mu'min ki pou detrir. E prinsipalman, pou detrir ki zafer? Pou detrir sa lien familial la, e protez sa lien familial la, protez sa linie familial la avek pirte iman, sa li fer fayir proze Shaitan e so bann serviter ek Dajjal dan Port Victoire, dan dunia. Kan bann fami zot res mutamasik, kan bann fami zot res atase enn a lot, lor iman, lor kitab, lor sunna, lor halal, sa li fer sosiete enn fami, de fami, trwa fami. Kan bann fami zot res atase, savedir lasosiete res atase avek kitab, avek sunna, avek lamoralite, avek lazistis, avek ladrwatir, avek halal, avek manze halal, bon manze, bon anvironnman, savedir proze Dajjal fayir. Shaitan so proze fayir, Shaitan so bann larme e so bann gouvernman avek so bann minision e so bann presir ki avek zot labarb tou inn vinn pou soutenir travay Shaitan, konsiaman oubien inkonsiaman zot vinn bann tools pou Shaitan, zot vinn bann tools e bann equipment e bann veikil pou Shaitan. Swa nou konsian oubien nou pa konsian, nou kapav pa konsian, dimoun li fini vinn enn veikil de Shaitan, li veikil proze satanik. Li fer marse proze satanik. Li vinn enn tools, li vinn enn tools ki servi pou realiz proze satanik. Kot nou pou al konn proze satanik lor later? Get dan Quran. Dan Quran, li dekrir proze satanik. Nou pa bizin atann personn dan 2000, dan 1900, dan 1800, vinn donn nou proze satanik. Proze satanik inn unveil dan Quran. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Sa se bann proze satanik, pa so ler pou mo explik zot ki vedir sa bann ayat la, aster la. Alor, ena proze satanik. Ena bann tools. Parfwa, parmi nou, mousalman parmi nou ki avek nou, li vinn tools pou satanik, kouma nou pe aprann lor leson munafiqin. Ena dimoun li pa munafik, li kapav jahil. Li kapav ena bann lanbision personel. Li kapav ena bann pouse politik kase anba latab. Bann pouse politik kase anba latab. Gagn bann benefis finansie kase anba latab. Alor, lerla kan pe koze, zot vinn enn tools pou adawat shaitan, zot vinn bann tools, zot dan lanfer, zot pe invit dimoun ver Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Nou demann Allah ki li protez nou kont sa, e sa finn et averti, nou Rasoul finn averti nou kont bann scholars ki pe dibout, ki pe invit dimoun ver jahannam. Right la. Alor, sosiete ranpli avek fasad, kan ou trouv li, kisannla ki fer fasad? Bann la pe dir, "إنما نحن مصلحون." Nou, nou vinn pou pirifie sosiete nou. Right? Ki nou vinn fer? Nou vinn pou pirifie sosiete. Nou get enn kout Allah subhanahu wa ta'ala, kouma reponn sa. Right? Dan At-Tabari, li dir, "مفسدون في الأرض." Get ki zot fer. Zot, zot dezobeir e zot fer dimoun dezobeir. Right? Zot veikil dezobeisans, zot fer dimoun perdi zot bann faraid. Right? Zot fer bann dimoun doute dan zot din, savedir ou enn dimoun vini, li dir ki to krwar azab kabar pou ena, pou ena jahannam, tousala mete pou fer dimoun per sa. Savedir avek enn social media, avek enn lesiel ki ouver, enn lesiel ki ouver, setadir mo pe rod dir, atraver internet, savedir kan ou zanfan, ou fer li grandi dapre sunna, apre gramatin, ou amenn li masjid, apre ou amenn li madrasa, ou avoy li lekol islamik, bann lekol ki ena lislam, pou amenn zot pou aprann din, inn avoy zot pou aprann din, tousala, apre kan li retourne aswar, ou ferm li dan so lasam, li trap enn portab, pa kone ki li pe fer ek portab. Fini. Pa kone ki li pe fer avek portab. Me ou mem ou donn li portab la. Si ou donn li portab, ou bizin veye ki li pe fer ek sa portab la. Sinon, pa donn li portab. Aster lekol atraver portab, madrasa atraver portab, halakat Koran atraver portab. Savedir oblize donn li portab. Si pa donn li portab, savedir bizin tir zanfan lekol. Si tir zanfan lekol, bizin tir li madrasa, parski madrasa osi online. Si tir li madrasa, bizin tir li halakat Koran, tahfiz, tahfiz osi, aprann hifz Koran osi online. Savedir inposib pou tir sa dan so lame. Aster gete kouma pou kontrol sa. Si pa pou resi administre sa, sa portab la, sa internet la, ou sa pa kapav administre. Si pa kapav administre li, tir li dan lakaz. Si fale zanfan pa bizin al lekol, aprann angle, franse lakaz mem, pa bizin sa lekol ki pas par online, ki pou gat mo zanfan, dime li vini, li dir li pena iman lor Allah, li pena iman lor Yawmul Akhir. Nou, nou dan enn pei non-mizilman. Nou dan enn pei non-mizilman, enn pei kouma Cuba, enn pei kouma Venezuela, mem Lasinn, li pa les sa internet mondial la rant dan so pei, le Cuba pa'nn lese sa. Zot protez sa sistem de politik ki le Cuba, sirtou avek Fidel Castro. Apre Fidel Castro, so frer inn pran. Alor Fidel Castro, zot inn protez zot pei avek lapolitik ki zot inn prone dan zot pei. Sa sistem de politik ki inn prone par zot dan zot pei la, zot napa les bann interferans exteryer, interferans exteryer amerikenn oubien franse oubien angle oubien arab vini, vinn koronp sa konsepsion politik ki Cuba inn grandi so pei pandan 60 bann ane. Konpran sa bien. E pou detrir sa, Lamerik inn seye, inn eseye, inn reeseye par milie de fwa, inn eseye. Tan ki Fidel Castro ti la, pa'nn kapav. Nou, mousalman, nou, nou dan enn pei deza ouver, enn pei non-mousalman. Bann pei mousalman, me kouma li kapav ki li, li enn pei mousalman, kot lislam an mazorite, kot le gouvernman, 99.999% so bann parlmanter mizilman, par exanp, le Pakistan ki swadizan li divize avek Lenn pou inplemant sharia, swadizan, ant gime, ziska ler nou pankor trouv li. Larabi Saoudit kot wahi inn desann, kot ena de plas pli sakre dan lemond, e bann pei Golf ki atase avek Hijaz, right? Me kouma zot kapav ouver zot lesiel avek fasad? Kouma nou kapav ouver nou lesiel avek fasad pou koronp sa akida ki sorti depi lor lesiel e ki finn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e ki fini tir dimoun dan nwarte, setadir moushrik Koresh Makka, inn met zot dan lekleraz kot Allah inn satisfe avek zot. Answit, bann kalif inn pran sa lislam la, inn al o kat kwin dimond e nou'nn deza kontrol lemond dan boukou bann kontinan, mo pa pe dir konpletman. Answit, azordi, nou bann prop dimoun, avek libas al-muslih, ki li vinn avek linz de enn reformater, ou sa linz de bann reformater ki finn ena dan bann pei arab e bann pei mizilman, swadizan zot pou fer reformater, ki zot fer? Zot inklir, zot pe introdwir fasad dan zot bann pei, e kan zot fini introdwir fasad, aster, lerla zot asize, zot, kouma nou dir an kreol, manz pistas, get sinema. Se Koran pe dir sa. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Zot vinn pou pirifie lasosiete, me pirifikasion, lekontrer, setadir. Alor Allah subhanahu, parey kouma nou aprann semenn pase, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. Alor bann munafiqin, ki zot fer? Zot zot prezant lerealite dan enn fason diferan, e ki zot prezant li dan enn fason parey kouma isi osi, alor zot vinn pou fer fasad, selman ki zot pe dir, zot pe fer pirifikater. E seki pli grav, bann anplwaye ki gagn lapey ar sa bann pei la, zot vinn defann bann pirifikasion ki bann la pe fer, zot apel sa pirifikasion. E seki pli grav, nou ena bann hands clapping people ki asize pe kontan tou. Zot trouve? Alor Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li reponn sa bann dimoun la. Li dir, "Ala innahum humul mufsidun." E seki pli grav ankor, dan bann sertin pei arab, kouma la Tunisie par exanp, oubien Lalzeri, oubien le Maroc, kot sa bann trwa pei la sirtou, kote Maghreb, bann pei arab lwes, Sharq, Gharb. Wi, bann kote, bann pei Maghreb, savedir le Tunisie, kot bann la ofisielman, zot pe pronn al-ilhad, setadir ki rezet din. Zot apel sa, zot pe fer, zot pe reform lasosiete. Ala Koran pe dir. Ala Koran pe dir konsernan zot, "Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun." Le prezidan vini ofisielman, Tinizien dan lepase, ofisielman li rezet Islam, ofisielman li anonse ki non, nou pena nanye a fer avek Alislam. Dan lepase, le Turki finn pas dan sa bann letap la. Kot azan, inn sanz azan an arab, inn amenn li dan langaz tirk, donn azan an tirk, an langaz Turki. Me sete bann reformater. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, dir sa, sa ki ete sa, sa se anons, se iddia, se etandar de bann munafiqin ki zot pe fer, zot pe fer enn fasad, zot dir zot muslih. Allah subhanahu wa ta'ala donn nouvel ki sa bann dimoun la, se bann manter, sa bann dimoun la inn gagn lord pou obeir Allah subhanahu wa ta'ala, me selman pou dezobeir e pou res lwin avek dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, me selman ki zot fer an prinsip, e zot aksepte lagidans, bann la seki zot fer, zot fer lekontrer, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa bann la se bann mufsid, se bann ki pe fer dezord lor later, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Right la? E ankor enn kiksoz ki bann la fer, kan zot pe dir ki zot pe fer islah, ki zot fer, ekout sa bien. Zot fann doutans dan dimoun e zot siport bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, kont bann awliya Allah azza wa jalla. Kisannla ki a'daullah, kisannla ki awliyaullah? Bann frer, bann ser, kisannla ki bann lennmi Allah ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e kisannla ki bann kamarad Allah ek kamarad Rasoulullah, seki nou apel waliullah, kisannla? Kisannla? Kisannla bann lennmi Allah? Tou bann ki travay pou fer din shaytan prevalwar lor later, pou fer dezobeisans Allah prevalwar lor later, pou fer shirk, asosie avek Allah, prevalwar lor later, pou fer kufr, rezet Allah kom le kreater inik lor later, pou rezet bann lezislasion ki Allah finn mete, pou rezet bann limit ki Allah ek so Rasoul finn mete, sa se bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisannla ki bann kamarad Allah subhanahu wa ta'ala? Bann ki pe viv lor din Allah subhanahu wa ta'ala, pe obeir Allah subhanahu wa ta'ala, pe fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, pe fer muwalat avek bann mu'minin, zot alie se bann mu'min, se bann ki pe lager pou inplemant din Allah subhanahu wa ta'ala lor so later, pou inplemant lazistis Allah lor so later, pou inplemant lezislasion Allah lor so later, ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lezislasion ki li finn ansegne, pou fer dimoun viv dan lobeisans Allah, pou fer dimoun viv dan lamoralite, pou fer dimoun manz bann kiksoz ki lisit, legal, halal, pou fer bann dimoun agir bien anver lezot, pou fer dimoun agir bien anver le non-mizilman, pou fer dimoun agir bien anver le kretien, le zwif, le non-mizilman, pou invit zot tou dan bon fason ver rekonet le Kreater, so din e so lezislasion e so sistem de vi, sa se bann kamarad Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Bann munafiqin ki pe fer zot? Zot pe fer travay bann kamarad Allah ou zot pe fer travay bann kamarad shaytan, lennmi Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, sa se kalite de bann munafiqin. Kalite nimero 8, azordi, premie kalite, ki zot fer? Zot atak bann mu'min par dir ki sa bann mu'min la ki zot ete, zot bann sufaha. Ki zot dir? zot servi le sistem de character assassination, gognard bann dimoun ki ena iman, ki sa se bann ki amenn iman, se bann soufaha. Ki ti bann soufaha? Kan dir zot amenn iman, vremem amenn iman, pa fer sanblan to amenn iman. O bann selwi ki revert ver Lislam, fer koumsi dire, si arive dan ou leker ou'nn rezet Lislam, ou zis pe fer sa pou fer aparet, fer enn demars, retourn ver le Kreater, amenn iman kouma bizin amene. E nou dir bann mousalman ki inn westernize, ki so latet inn eropeanize, kan ou get so bann poster, ou trouve ki li ena iman, me selman li'nn afekte, li'nn inpakte par lavi eropeenn, kot diferan avek enn lavi, mo pa pe dir arab saoudienn, mo pe dir enn lavi islamik ki aprouve par Koran, le dernie liv ki finn revele depi lor lesiel, lor later, lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki sel liv ki'nn res intak, insanze, depi ki'nn revele lor later, se Al-Quran. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe dir zot, amenn iman, ki zot dir? Wa idha qila aminu kama amana an-nas, parey kouma bann mu'min inn amenn iman, dan lepok profet, parey kouma bann sahaba inn amenn iman, amenn iman parey, ki zot dir? Qalu, zot dir, anu'minu kama amana as-sufaha, eski nou pou amenn iman parey kouma bann soufaha inn amene? Ki vedir soufaha? Right. Soufaha vedir bann ki dan sosiete zot feb, oubien zot lopinion feb, oubien soufaha, se osi, dan tafsir Tabari, li dir ki se bann ignoran, ahlul jahl. Alor, kan pe dir zot amenn iman, ki zot pe fer zot? Zot fer qalb al-umur touzour, sanz le realite. Le vre realite ki sa ena? Pa get lor nivo ledikasion skoler pou devine si enn dimoun li enn ignoran dan konsiderasion di Kreater oubien li enn intelizan. Parski le balans Rabbul Alamin, so mizan, so fason ki li evalie, ki li mete dan Koran, dan Sunna, se pa parey dan nou fason ki nou, nou evalie noumem. Non. Se pou sa mo abitie dir enn fraz ek bann frer. Konn bien zot evaluation criteria ki zot pe evalie zot, atansion ki zot pe donn zot mem overgrading oubien undergrading, li kapav kre enn dezesperans, oubien overgrading, li kapav kre enn lopinion siperyer lor swamem, savedir nou apresie noumem andeor limit, me kan nou kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou perdi nou tes, nou fail nou tes. Right? Alor, dan konsiderasion bann munafiqin, bann ki amenn iman, sa se bann ki pa konpran sa. Eski li pa grav ki azordi mousalman, kan li pe trouv bann frer pe travay pou din Allah, pou lev parol Allah, pou lev parol Sunna, li dir sa bann la ki zot pe fatig zot, nou dan enn pei miltirasial, nou dan enn pei miltikiltirel, ki zot pe gagne, zot pa kapav res trankil, al dan zot masjid, fer zot namaz, get zot zafer, get zot fami, ki zot traka zot pe gagne avek mwa, kifer zot bizin gagn mo traka. Sa bann konsepsion la, le konsepsion liberal, nou apel sa, sa pena so plas dan din sa. Pena nanye ki apel liberal isi, non. Enn dimoun kan li vinn liberal, savedir li pe rod dir ki non, nou pena pou dir li nanye, li gagn drwa fer seki li anvi. Non, kifer nou pa gagn drwa, nou gagn drwa dir li. Nou gagn drwa konsey li dan bon fason. Nou gagn drwa advise li. E nou pa kapav ekout li osi, ki nou pa fer din Allah prevaler lor later Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, nou pa kapav. Wi, nou kapav swazir bann letap dan da'wa, dan invit dimoun, nou kapav swazir bann priorite dan travay, me selman travay Allah bizin kontigne lor later Allah. Nou responsab antan ki bann swiver de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou sarye sa mesaz de pe, de zistis, me osi lape la ve pa dir ki kan lennmi Allah fer seki li anvi avek nou, nou bizin res trankil. Sa pa mesaz Kreater ditou, ni dan Labib, ni dan Tawra, ni dan Injil, ni dan Koran, hein. Manti sa. Non, non. Atansion nou krwar sa ki, kouma dir, fer seki li anvi, nou Lislam lape, non. Lislam lape, lape, dayer Lislam ve pa dir lape. Al-Islam, se al-istislam, se soumision a la volonte d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. As-salam pa parey avek al-Islam. Aret la? Alor, selman Lislam, li pronn lape. Li pronn lape anver seki pronn, ki aksepte nou, anmemtan, li donn nou lokazion, li pa anpes nou pou nou viv nou din, anmemtan ki nou fer, nou invit li osi ver le relizion du siel, du Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, ki zot fer? Zot servi le sistem de tit, titre bann moumin de soufaha, donn zot sa tit la, fer character assassination avek sa tit la, pou bann dimoun ki pe obzerve, zot pa koste avek bann moumin, parski li pou dir sa bann la, se bann dimoun ki pena konesans, se bann ignoran. Parey kouma de nos jours, bann mizilman. Alor, bann mizilman de nos jours, pri kabri, pri soz monte, bef monte, bann imam kote. Tou zafer bann imam kote. Tou kiksoz bann imam kote. Sertin dimoun, gramatin tanto so problem bann imam. Gramatin tanto so problem imam lor Facebook. Me ki ou gagne, frer? Ou pe fer travay shaitan kan ou pe fer sa. Ou ena pou konsey imam la, al zwenn li so lakaz, konsey li. Al zwenn li so lakaz, konsey li. Al dir li ou pa pe fer ou travay. Al gete si pa vre li pa pe fer so travay. Al verifie ou informasion avan ou koze an piblik. Me sa imam la mem, to bizin kan to fer nika. Kan to mor osi, bizin sa imam la mem. Kan to mor, bizin imam la. Kan to fer nika, to bizin imam la. Amwin to aret fer nika, to al zis dan biro sivil. E dime to dir kan to mor, bril twa, nou bril twa, pa bizin fer namaz zanaza, pa bizin nanye. Ki arive sa? Bizin arete tou zafer nek poste, poste lor Facebook, tou kiksoz kominote alinteryer, met lor Facebook, ler tou dimoun lir, tou dimoun koumans comment, tou dimoun donn zot lide, kot pa bizin donn lide. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li pe explik konsernan bann munafiqin, kan dir zot, amenn zot iman kouma bizin amene, pa amenn li avek sa zafer anfas zot pe dir zot amenn iman, dan zot leker zot pe rezet iman, pa fer sa. Bann la ki dir, eski nou pou amenn iman kouma sa bann jahil la, sa bann feb d'opinion de la société? Alor bann la, zot atak bann sahaba dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E apre bann sahaba, bann mu'minin, de bann feb d'opinion, de bann intelizans feb, de bann ignoran, alor zot pa pou kapav vinn asiz avek sa bann dimoun la. Bann feb sa. Right? Allah subhanahu wa ta'ala ki li dir, "Ala innahum humus sufaha." Bann la ki bann ignoran. Bann la ki zot lintelizans feb. Se pou sa ki dan Jahannam, Allah dir, dan Soura Mulk, Soura Mulk, "Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir." Bann la pou dir kan pe met zot dan Jahannam, "Law kunna nasma'u," si nou ti tande. Si nou ti tande. "Aw na'qilu," si nou ti servi nou lintelizans, nou ti reflesi. "Ma kunna fi ashabis sa'ir," nou pa pou dan Jahannam. Allah dir dan Quran, "Innama at-tawbatu ala Allahi lilladhina ya'malun, wa laysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta, la, innama at-tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib." Allah dir bann selwi ki fer dezobeisans Allah, zot dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala avek jahalat, vedir lignorans. Sa jahalat la isi vedir kan to dezobeir Allah, savedir to pena enn konesans ki sin, to pena enn lintelizans ki sin, kan to pe dezobeir to Kreater, se enn nivo de lignorans ki fer twa dezobeir to Kreater. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan to fer tawba, Allah aksepte to tawba. Alor, le vrai safih, le vrai ignorant, c'est celui qui ignore connaissance du Créateur, celui qui ignore connaissance de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, celui qui désobéit le Créateur, celui qui désobéit les ordres divins, celui qui finn désobéir l'ordre du dernier messager ki finn vinn kom rahmatul lil alamin, enn benediksion pou tout limanite e le kreasion, djinn ek dimoun, e mem pou zanimo. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, ki sifat munafik isi? Savedir kan dir zot amenn iman, ki zot fer? Zot titre, zot gognard, zot fer character assassination de bann mu'minin. Sa se sifat de bann munafiqin. Kler la? Nimero 8. Nimero 9, ki zot fer? Zot fer boufon avek bann mu'min. Ki zot fer? Zot fer boufon avek bann mu'min. Wa idha laqul ladhina amanu, kan zot zwenn bann dimoun ki ena iman, zot dir amanna. Nou fini dir, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Ena bann dimoun ki dir zot amenn iman lor Allah ek le zour dernie, Allah dir zot pa amenn iman. Savedir kan zot zwenn bann mu'min, zot dir, "Mwa enn mu'min, ansam avek twa." Answit, kan li retourn dan so kan, dan so kan, anver so bann bos, wa idha khalaw ila shayatinihim, kan li retourn ver bann ki kouma li, bann moushrik oubien bann koufar, oubien bann sef de bann lennmi Allah, kan li al ver bann sef de bann lennmi Allah, Tabari dir, bann tabi'in finn fer tafsir shayatinihim ru'asa fi shar, ru'asa fil kufr. Kan zot al zwenn bann parey kouma zot, ekout sa bien la. Bann munafiqin, nou fini dir, zot dir ki zot amenn iman an aparans, a linterier zot pa'nn aksepte iman. Kan zot zwenn bann mu'min, zot dir nou amenn iman. Kan zot zwenn zot bann shayatin, kisannla sa so bann shayatin la? Mo pe explik kisannla zot bann shayatin la. Bann shayatin kisannla? Hein? Se bann ki parey kouma zot, bann munafiqin parey kouma zot, oubien bann mushrikin, oubien bann ahlul kitab, oubien bann ru'asa dan bann sef de linfidelite, oubien bann sef dan fer move, right? Bann la dir, "Inna ma'akum", nou, nou ar zot, zot. Nou ansam avek zot. "Innama nahnu mustahzi'un", nou ti pe fer maskhara, nou ti pe fer boufon avek sa bann la kan nou dir zot ki nou amenn iman. Alor, sa se kalite de bann munafiqin, e mo panse ki, subhanallah, koumsi sa bann ayat la pe desann dan lan 2000, 2021, dan lan 2000, pou nou get tou sa bann realite ki Allah inn mete dan sa Quran la. Wi, li ti realite dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e dan nou lepok nou pe trouv valer sa bann ayat la kot Allah inn desifre, inn demanbre kalite de bann munafiqin parmi nou, e linn montre, e zot travay prinsipal, kifer zot fer nifaq, protez zot larzan, zot fami, zot pozision, donn difikilte bann mu'min, donn difikilte bann mu'minin plis. Parski zot parmi zot, zot kapav donn pli boukou difikilte, anmemtan zot protez zot, parski kan dime Lislam vinn o pouvwar, nou dir nou ti ansam avek zot. Alor, inshallah, nou pou kontigne mardi, bi idnillah azza wa jal, kontigne get sifat de bann munafiqin, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, Allahumma tahhir qulubana minan nifaq. Nou responsab, bann frer ek bann ser, nou bizin aret get teat. Nou bizin aret get leson, koumsi enn moman de detant dan dimans ek dan mardi, nou gagn enn moman de detant, dan plas nou get enn ti fim indien, nou get enn ti fim din, enn ti explikasion din. Nou bizin aret sa, nou responsab. Se enn loner ankor, se enn tashrif ki Allah inn fer nou, ki nou ne dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e ena enn taklif lor nou, ena enn responsabilite lor nou, pou nou pran sa mesaz la, nou pas sa antie limanite. Kouma mo pe dir, nou bizin sanz nou mantalite viv Lislam, nou bizin aster koumans angaze nou tou, misie, madam, zanfan, fer nou zanfan gagn sa traka la, rod bann pamflet, aste bann pamflet, aste Koran tradiksion, aste bann liv mesaz, mo dir zot, garde dan loto, garde dan lakaz, partaze, partaz enn kiksoz, partaz enn ayat Koran, nou bizin gagn sa mantalite de veikil din Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, sinon pou ariv enn moman, fasad telman pou ogmante, nou pou et detri par koler Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilayk, wa salli Allahumma ala habibina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin, sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ummahatil mu'minin al-athar. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.